Wszyscy, którzy chcieli skorzystać z bogatego programu Święta Kielc przygotowanego przez miasto oraz wiele instytucji, po prostu wyszli z domów i wzięli udział w licznych atrakcjach. W centrum Kielc, na scenach przy rynku, w parku miejskim i na placu artystów oraz w ich otoczeniu przez całe 3 dni trwa wielkie świętowanie miasta tych, którzy w stolicy regionu świętokrzyskiego mieszkają i tych, którzy wpadli tu w gościnę. Na rynku zorganizowano m.in. piknik militarny z okazji 30-lecia utworzenia Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych. Towarzyszyły mu pokazy taneczne, muzyczne i wokalne. Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. W parku miejskim przygotowano wiele atrakcji dla całych rodzin. Tu na scenie mogliśmy podziwiać młodych kieleckich artystów, m.in. laureatów konkursów Pasje i Talenty oraz Wiosna, Ach to Ty, czy zespoły kształcące się w Szkole Kieleckiego Teatru Tańca. Na skróś przegranym snu, nim czas ich minie, zadumie tak patrzony wzrok w cichej godzinie. Nie zabrakło propozycji dla miłośników klimatów wojskowych. W ramach wspomnianego już pikniku militarnego przygotowano cały blok artystyczny, a w nim m.in. występy orkiestry wojskowej. W Parku Miejskim, oprócz prezentacji artystycznych na scenie w muszli koncertowej, podczas których wystąpili m.in. uczestnicy zajęć wokalnych, tanecznych i muzycznych z Młodzieżowego Domu Kultury oraz wokaliści z działających przy MDK studiów piosenki, przygotowano liczne atrakcje poza sceną, w tym festyn dla dzieci zatytułowany Bajkowy Zawrót Głowy, zorganizowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną. Swoich sił mogli w parku spróbować też szachiści, od tych najmłodszych począwszy po najstarszych, którzy wystartowali w otwartym turnieju szachowym pod patronatem prezydenta Kielc. A na Placu Artystów Wodociągi Kieleckie urządziły Święto Wody, a w programie m.in. spektakle Teatru Lalki Aktora Kubuś, konkursy i wiele innych atrakcji, m.in. występy wokalne i koncerty. Gwiazdą wieczoru był zespół Czerwone Gitary. Gdy zapłonął nam świat, bez drogi szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. W obchodach Święta Kielc tradycyjnie uczestniczą goście z zaprzyjaźnionych samorządów, w tym z naszych partnerskich miast. Tym razem na zaproszenie prezydenta Bogdana Wenty przyjechały m.in. delegacje z Winnicy na Ukrainie oraz Budapeszt Czepel. Wizyta w naszym mieście jest nie tylko okazją do zabawy, ale również omówienia wspólnych przedsięwzięć w najbliższej przyszłości.